Kaisa restaurant o Indian culture dress chumjak, kurti, salwar, tei o dress chumjak hinwi restaurant o hapna rwliya. Main kok wngkha, a restaurant o hapna thangkha hwnkhe short dress rok kanwi ma hapnai. Jodi short dress ya, full bwsak kisa phano nukjakya hwnkhe a restaurant o ma hapya. Obo boroni culture tei boroni restaurant ni rule swnamjak kha. Obo kahai chini India o to kunu jaga o phano kwrwi, phiya ba nugwi mankha o video ni through twi. O video social media o belai kheno viral wngjak. Baksa baksa social media bai kwrwng tongnai rok to nugwi no mankhna tei baksa baksa nukya phano wng mankhna. Hinkhe norokno ang sawi rwano, obo kaisa restaurant o borok khoroknwi couple chamung chalaina hinwi thanglaimani borok khoroknwi, phiya ba borokno haprina rwliya. Reason wngkha borokni dressing sense. Phiya ba borokni dressing sense kunu phano sitra pitra eba ligi lagai kwrwi. Ekta hwnkha hinkhe borokni dress kunu bwsak phunukjaknai ya, bwsak joto kholopjak tei kurti, salwar, Indian dress kanjak wngwi borokno haprina rwliya. Western dress rok simi se ah jagao allow tongo hinwi receptionist rok sakha. Tei borokno allow khlailiya. Western dress kandi o jagao allow khlaijaknai hinwi Indian dress rokno allow kwrwi hinwi sakha o receptionist. O kok rokno khwnawi ah jagao tongnai rok belai kheno chajakliya tei media tidia rokno nuhunwi o kok rokno sakha. Tei omo hai khe sawi kwbangma borok rok kwbangma jagani borok rokno comment hamya bo amswkno khainai bangkha, kaham bo amswkno khainai bangkha. Hinkhe borok tamo sakha norok kisa nai naidi borokni khuktwi. उन्होंने हमारे को रोक दिया और हमारे सामने दूसरों को जो कम कपड़े में थे उनको जाने दिया, ये बोल के कि आपका Indian ethnic dress को हम अलाउ नहीं करेंगे। तो हमारे साथ इनके मैनेजर अजय राणा ने भी बहुत O couple rok arop khlaikha, a restaurant ni manager rok borok bai misbehave khlaikha hinwi. Abo borokni dressing sense rokno naiwi. Phiya ba dressing sense o kunu ulta pulta eba khe ba ligi lagai sitra pitra sitra nangjak, omo hai kunu kisu kwrwi. Phiya ba borok o borokni ri chumung short dress ya kurti sak joto kholopjakni bagwi borokno misbehave khlaikha tei sak nangya khlaiwi bongno allow rokbo rwliya o restaurant ni bisingo. Borok sakha sudu western dress rok simi se oro allow tongo, short dresses rok kannai simi se ah jagao habwi mannai hinwi. हाँ। आज 3 अगस्त 2025 को पीतमपुरा मेट्रो स्टेशन के कैंपस में जो कोबाटा रेस्टोरेंट है, इस रेस्टोरेंट में मैं और पूजा आए थे। हमारा ड्रेस कोड ये था, उन्होंने हमारे को रोक दिया और हमारे सामने दूसरों को जो कम कपड़े में थे उनको जाने दिया, ये बोल के कि आपका Indian ethnic dress को हम अलाउ नहीं करेंगे। तो हमारे साथ इनके मैनेजर अजय राणा ने भी बहुत मिसबिहेव किया, वो अपनी गलती मानने तैयार नहीं हुए हैं। इससे हमारे को बहुत दुख है, हम बहुत हताहत हुए हैं कि हम एक इंडियन कपड़े में हाँ। कल्चर की बेइज्जती की है और एक औरत की बेइज्जती की है। हाँ। स्टाफ खुद औरत होकर उसने हमारे साथी पर ये देखिए, कपड़े देखिए आप, ये कपड़े क्या खराब? O couple rok o kok rokno twi khorang tisamani yagulo je chini Indian culture dress o tam problem tong tei western dress o hwnkha khe norok tamni bagwi amswk important riwi ah jagao allow ma khai. Chini India o bode omo hai Indian dress no respect riya wng tamni bagwi rok hinwi. Aboni against o borok bwchamani yagulo kheno a restaurant ni khoroksa borok phaiwi borokno bujogwi tongphaikha je jatrepot kok sawi. A video tisanai bo sakha je chini desh ni president tei mukhyamantri rok bo bwrwi no tei borok bo chini Indian dress rok no no chumo sari hinkhe norok ni khe tam problem? Norok khe bo jaga ni amswk kotor kotor wngwi thang, norok khe bo jaga ni amswk foreigner rok hai style najak rok hinwi o camera chaknai hinkha. Jodi norokni omo hai restaurant mukhyamantri president rok haphaikha hinkhe borok Indian culture sari rok chumjak hwnkha khe borokno bode norok entry khlai riya wngnai, obo hai rok hinwi question khlaikha. Tei sakha norok British Raj de hinkhe norok o restaurant no London o thangwi cholirwi tonsidi o jaga o ya hinwi. A jaga o tongnai khoroksa bwrwi bo sakha je London o phano se chini Indian dress rokno respect rwo tei allow bo khlaio habrinani. Hinkhe norok khe bor jagani borok wngwi chini India o tongwi no Indian dress no amswk disrespect khlai hinwi swngkha. जाए, जो कि हमारे इंडियन परिधान को अनुमति नहीं देते हैं, ऐसे क्लब को इमीडिएटली बंद कराया जाए। हाँ, आपको, नहीं, नहीं, इन कपड़ों में क्या प्रॉब्लम है? इस कपड़ों में क्या प्रॉब्लम है? हाँ। तुम्हारे उस मैनेजर ने, अजय राणा ने रोका है, वो इतना बेशरम है, वो सॉरी नहीं बोल रहा है, वो बहस कर रहा है, आर्गुमेंट कर रहा है, कहानियां बना रहा है। ये तो प्रॉपर बोला, मैडम, 10,000 व्यूज देंगे आपको, हमारा स्टेटस पता लगेगा, हम क्या चीज है ये आपको मालूम कर नहीं, नहीं, ये तो, अरे, ऐसे रेस्टोरेंट को तो हिंदुस्तान में होना ही नहीं चाहिए। तुम जाके लंदन में खोलो ना रेस्टोरेंट अपना।